Okay, Assalamualaikum. Ini adalah projek trolley mesin yang dihasilkan untuk subjek BMIK 1043 produk design. Jadi trolley mesin ni dihasilkan untuk penggunaan mesin Smaw yang bersaiz kecil. Ia juga ditambah function untuk meletakkan torch dan juga wire untuk Smaw mesin itu. Di sini ada tempat meletakkan head shield dan quiver. So seterusnya kita pergi kepada bahagian bawah. Bahagian kedua, tempat ini dihasilkan untuk meletakkan glove dan juga grinder serta welding equipment seperti yang bersaiz kecil. Bawah sekali kita hasilkan jenis tapak dengan beroda 4 supaya mudah untuk digerakkan ke mana-mana . So kesimpulannya, projek ini dihasilkan untuk memudahkan kerja-kerja welder untuk bergerak ke satu tempat ke satu tempat. Jadi tanpa tunggu masa yang lama, mari kita saksikan pembuatan projek ini, bagaimana ia dihasilkan. Me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. Up in the clouds with the sun in our eyes. Show me that don't need no money, don't need nobody, just need your body. Show me that so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Telling me you feel fine. Never leave, never leave, never leave, never leave, never leave in your side. Wanna keep you in my life, don't need to move. Whenever you here, I feel like I can't lose. Baby, I wanna ride with you, I got so high, oh I can't leave. So, setelah anda semua menonton video pembuatan proses produk ini, jadi inilah hasilnya setelah saya dan rakan-rakan saya bertungkus lumus untuk menjadikan produk ini. Me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off. Dengan adanya trolley, baru kita boleh bergerak satu tempat ke satu tempat. Off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes.
dia akan lebih mudah untuk mencari barang dengan tersusun. Dengan adanya penyangkut kabel ini, kita dapat menggulung kabel dan menyusun kabel dengan teratur.